amalipira half of the amount. Youth wina ISS amalipira half. Ine nawo udindo secretary general ndi youth ndipo ndinalipira fee ya half imene inandithandiza tona nino achinyamata lero. I hold one of the highest positions in the youth, but as Secretary General of the ruling party, UDF imapanga express kuthandiza achinyamata kuyambira kalikale achinyamata aulumali azimayi. I'll give you an example. The first person with disability we had as Nduna anali George Clever. I mean, tinapanga appoint as the UDF as a minister mwayi kunogo. Tinapanga UDF ranks atu munantu azimayi ambiri amene tinapanga groom kuchoka ku women's wing yathu ndikuthandizika mpaka ndikupanga maudindo pano ndikukhala president. George Banda came through that, so that we have a proven record. We have a point of reference. Achinyamata ndi ma vice president awiri mwayi munomo amene anakama vice president awiri mwayi munomo that came through the ranks of the UDF. Chikuonesa jani ndi proven track record ya zinthu sitimango kamba kungonena ayi. That's why UDF indimene ili ndi mwayi yopasa ili ndi opportunity yapasa achinyamata azimayi aulumali mwayi munomo kuti akhale patsogolo. Chabwino pali anthu ena omwe ali ndi ulumali, pali amayi, pali achinyamata ena omwe amafunitsitsa ndithu atafikira maudindo koma alibe kuthekera kotero. Ndikudziwa kuti pali ena chifukwa taonako ndithu ngakhale ku parliament pano taonako ena aulumali anakwanitsa ndithu kuzichita sponsor okha kubwera ku parliament, koma pali anthu ena aulumali, pali ena achinyamata, pali ena amayi amene akufunitsitsa ndithu atafikira maudindo ena ake koma ndalama yoti atero alibe. Chifukwa kampeni tu ndi ndalama, imafunika ndalama zambiri, alibe ndalama zoterozo. Ngati kuchipani mukuwathandiza bwanji anthu amenewo, komanso pamafunika ma nomination fees munthu kuti ukayimire pa udindo wina wake, ukhansala ka uphungu, udindo wa phungu, ka udindo wa president, pamafunika ndithu nomination fee. Mukuwalipirira kuchipani ku UDF? Okay. Kwa amene azalipira kulipira ndalama zapachisankho amene ali ndi ulumali zokutika zina chipani chizakhala pansi ndikuunika bwinobwino kuti zathandiza bwanji kuti aliyense asapere kuyimira chipani chifukwa chake chosowa ndalama. Ine ndikupasa an example kuti empowerment si ndalama zokha, komanso having the ability to be able to make decisions. They will never get empower not just by money but by having the ability to make decisions. Today ukuta kuima vanhu vangazi muntu ndikukamba ndifuko amalawi wauza mfundo zathu netuganize uli zinthu zendele chifukwa tini ndi kutekera tini ma policies oyenera amene timathandiza anthu amene ali achepere aulumali ndi azimayi onse amene amatha kukutika zinthuzo. Pamene mukukonza manifesto mwayika ndondomeko zanje, mfundo zanje zoteteza amayi achinyamata komanso omwe ali ndi ulumali? Gender policy kusankha maudindo ngati imene 40-60% requirement in key government position kuti zinthu zizina kupanga balance. Posa tedwa epitiliza kuti muchipani cha UDF ifeyo ndi representing azimayi ambiri over in the National Executive Committee Mela Sankiba convention. We have Nzimai, in the Treasurer General wa Chipani is the first. Masunga Tumbala Chipani, Nzimai. The campaign director watu Nzimai, Honorable Joruba. In the women's president watu, the Aisha, Honorable Aisha Mambo, the second deputy speaker of parliament. All of this is what we say that the UDF is indeed ndomeko apolisi zokazikika opanga empower anthu osanasiyana. Nthawi zambiri amayi achinyamata komanso anthu omwe ali ndi ulumali amakumana ndi mavuto. Mwina nthawi ya kampeni panopa zikuonekanso ndithu taona amayi ena akunyozedwa ma social media umu. Taonanso nthawi ina amayi ena anavulidwa ku Blantyre
chifukwa chovala makaka achipani. Nthawi zambiri maka amayi amagumana ndi zopsinja zambiri nthawi ya kampeni chifukwa choti iwo ndi amayi. Ku UDF mwayika ndondomeko zotani kuonetsetsa kuti pa nthawi imeneyi amayi akhale otetezeka komanso mwina muwonjezeraponso akuphatikiza omwe ali ndi ulumali ndi achinyamata omwe? Ndizomvetsa chisoni kuti anthu tingamapange ndale zake zonyozana zodana zolaula. Ife as the UDF we strongly condemn this chifukwa ndizolakwiwa kwambiri. Uganize munthu amene akhale mchimwali wako akhale mayi wako, ndizowawa kwambiri azitha kuyulira. Nazoona zimene zidachitika zisina zabwino. Ndipo kumbali yanga ineyo ifeyo ngati chipani cha UDF sitipanga tolerate zinthu ngati zimenezo chifukwa ndizolakwiwa. Zinthu zimenezo zimene zimapangisa anthu ena kuti azitha kukhala ndi mantha, kuti azitha kupanga zinthu. Pamene munthu amene pana naye ndikuthekera kuti chimanga chimene chikuda lero muna iye anaye ndi yankho pafupi limene koma ukanika kupanga chifukwa pena tikuwaphinjiriza. Ndiye ineyo ndinene kuti chipani cha UDF tikokonzeka kupanga protect azimayi amene kupanga ndale, kupanga disencourage mamemba zathu kwasapangiza ndale, komanso kuyang'ana ma-female aspirants athu period iyi ya kampeni iyi tizateteza chifukwa azimayi ambiri panopa amakumana ndi ma-challenges osiyanasiyana. Amana kuti ena amazida kuti ndale za amuna izi ndi za amuna, ni mwanga nzimayi wewe ulibe kutekera sakati kukonza izizi. Pamene ifeyo as the UDF tukukana, ndipo ife timapanga train oriente ndi anthu athu ma-members athu from constituency to region district wauza kuti tisamapondereze azimayi athu. Azimayi akona ziti zinzedwa takatukuona simawalephera pamalo kukhala ziwawo kapena nja kupanga zolakwika, koma tizitakhala ndi ndondomeko zoyenera kuti zinthu zitati zachitika mwangozi kapena zati zachitika pakuyenera kukhala action should be taken. Osati kuti chinthu chalakwika anthu apangidwa chiwembu osapanga china chilichonse. Zimenezo zimachosa chikhulupiriro ndikuli kuchosa chilimbikitso kwa anthu amene angathe kufuna kuti pamawa angazabweze kuti apange nawo contest pango ndali. Ndithu mukumvera iyi ndi program ya Mulimba, program imene yakutipatsira ndithu ndi amabungwe a Oxfam, OLEC komanso civil society strengthening. Cholinga cha program imeneyi ndi kulimbikitsa amayi achinyamata komanso omwe ali ndi ulumali kutenga nawo gawo pa chisankho chomwe chikudzachi. Mabungwe amenewa akugwira ntchito limodzi ndithu ndondomeko imeneyi project yomwe akuyitcha kuti 2025 ndifeyo, yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa magulu atatu amenewa kuti atenge nawo gawo pa chisankho chikudzachi. Ndiye apa tikufuna tipite m'gawo lotsiriza. M'gawo limeneli tikuloleni amalawi kuti muyimbe lamya nanunso ndikufunsa mafunso kapena kupereka ndemanga zanu pa mfundo zomwe zatuluka mkucheza kwathu mtsiku la lero. Mpulogalamu imeneyi lero tikucheza ndi mlembi wa chipani cha UDF amenewa ndi a General Leman amene akufotokozerapo pa za ndondomeko komanso mfundo zomwe wakhazikitsa ku UDF kulimbikitsa amayi achinyamata komanso omwe ali ndi ulumali kutenga nawo gawo pa chisankho. Ndiye tikabwerera anthu mutha kuyimba lamya pa nambala iyi 099 427 2000. Ndiyibwerezanso mutha kuyimba foni kupereka ndemanga zanu kapenanso kufunsa mafunso kwa mlembi wa chipani cha UDF Alemani pa namba iyi 088 427 203. Ndibwerezenso 088 427 203. Tikupatsani mpata ndithu kuti mupereke ndemanga komanso kufunsa mafunso tikabwerera akuti tifike mchigawo chotsiriza chakucheza kwathu. Ndiye pakadali pano bwanji tipiteke kupumulira timvera nyimbo imodzi imene ya Dream imene akuti Itrera, ndipo tikabwera mukhale ndi mpata ndithu amalawi kuti mufunse mafunso ndi kupereka ndemanga. Program imeneyi ya Mulimba, program imeneyi akutipatsira ndi mabungwe atatu Oxfam, OLEC komanso civil society strengthening. Program imeneyi ikubwera ndithu lachinayi lililonse idziyamba 4 koloko kutha 5 o'clock.
ndipo mpulogalamu imeneyi tikucheza ndi alembi azipani zosiyanasiyana. Sabata yatha kudali Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wa chipani cha MCP. Sabata yatha inayo kunali Peter Mukito amene ndi mlembi wa chipani cha DPP, ndipo msabata ino tikucheza ndi Generino Leman amene ndi mlembi ndithu wa chipani cha UDF. Nde monga momwe ndinafotokozera tisanapite kupumulira akuti Amalawi mukupatsidwa mpata kuti mutha kuimba foni ndi kufunsa funso kapena kupereka ndemanga zanu akuti Alemani ayankhe. Manambala ake ndi 088 427 2000 kumapeto. Apa pali ena akuimba timve kuti akufotokoza motani ndi ndemanga kapena funso. Hello? Hello? Hello, tikudziweni? Nangu ndine Wilson Dani ndikuimbira kuno mudzi mwaba musiku chili pa Mangochi. Muli ndi funso ku Mangochi kapena mukufuna mupereke ndemanga? Yanga ndi funso. Afunseni Alemani. Yeah. Amenewo ndithu yaduka timve koma ena pa kuimba kuti ndi ndani. Hello? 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 Tikudziweni? Chabwino ku Machinga muli ndi funso kapena ndemanga lankhulana nawo ni Alemani. Hello? Ku Machinga pali funso kapena ndemanga kupita kwa Alemani lankhulana nawo ni ndithu. Pali funso limodzi. Agamba za kubweza federaliza watu kadhani. Agamba atiza zopereka federaliza wa ulere. Ndeno niwafuna mundifutire kuti inayopereka federaliza wa ulere halita utaza kuti pakaziko ndikutukuka. Ndikupanga ndilimene. Chabwino. Tikuthokozeni ku Machinga. Ndithu Alemani funso pamenepo akunena kuti kupereka feteleza wa ulere. I hope mwaliva funso akuti kupereka feteleza wa ulere zingathandiza kuti mpaka dziko kutukuka. So imaduka uti kupanga so emphasize funso. Akufunsa kunena kuti kupereka feteleza wa ulere kwa alimi ndi zinthu zoti zitha kuthandiza dziko la Malawi kutukuka. Akufunsa choncho ku Machinga. Mwaliva funso. Yes. Ukuduka. Can you rephrase the question kwa vidogo yana kuti mwanena kuti afuna fertilizer subsidy fertilizer wata? I mean startup fertilizer startup akafunsa kuti yani startup again. Akufunsa kuti ndondomeko yomwe mwafotokoza kuti UDF mudzachitira Malawi. Akuti mukuona kuti zimenezo zitha kuthandiza dziko la Malawi kutukuka. Kuna tinanena kuti nanaso chakuti zapanga ma-farm clubs. Zapanga ma-farm clubs. Kuti azitha kuthandiza anthu kuti ulimi utupite chitsogolo. Benene kuti tapanga set up ma-farm clubs, ulimi unapita chitsogolo. Kuna that's why production inachuluka in muthawi ya UDF. Chifukwa tinayika ma-policies aliyo amenewo anathandiza kuti tilime production ichuluke tikhale ndi chimanga chokwanira. Tinazibweresa zinathandiza zinangovuta na kuti muchaka cha 2000 ndi njala chifukwa njala inabwera chifukwa weza inayibwera yona yosakhala bwino ya nakakhala ni mvula yonyenera nakhala njala. That's why timenaso kuti tizapanga initiate ma irrigation programs amene akwenera kuti ulimi wonthirira zodabwisa kwambiri dziko lathu lino Malawi yonse tili ndi madzi almost pena paliponse koma timakhala ndi njala. Zimene zizi zomvetsa chisoni. Ifeyo
UDF tikunena kuti njala imachita kupangidwa. Tikamvesa statement yathu ya business first, tinena kuti economy imene zinthu zimateka, economy imene ndalama anthu ani ndalama mthumba ulimi sungavuta chifukwa ndalama timakhala ticha kumapereka kwa alimi kuti azitukuka ulimi wawo uzikula. Ngati amatha kulima 1 acre azibwera azilima 2 hectares, azibwera malima 5 hectares, mpakana tizipanga zina komanso tizipanga diversify. Tisangodalira chimanga chokha. Kasi chimanga kumalawi kunoko muzizi wa Afrika kunoko chinachita kubwera kuchoka ku Brazil. Ndi chinthu chobwera. Chana zota zibugu wathu mbuyomo samadya zimanga ya. Amadya zinthu ngati chewere, amadya zinthu ngati mapira, amadya zinthu ngati chiyazi, amadya zinthu ngati chinangwa. Lero mukamangana mafilimu akunja ku Nigeria mukamaonera mmoda masema ku Nigeria. Mapeza kuti nsima yana kwa muti machumbo tiji. Tineri charo ndi chiyazi ne chama yamu zinango. Tona kuti sajita kupanga kutia sajita kuwipisa kukwatisa iya. Ajadi kuno kuti pick nsima imatenga almost 1 hour kuti pick nsima. Pamene akathaja ama kutenga kamene katenga mazotenta kutira kustakasa yapsha. Pamene chimwe chingathandize kuti also if time frame ya 12 into titakupanga reduce makanisa ngangara mapika nsima malawi munomo tidamba kusintha kuti tamba panga diversify kuzinthu ngati sweet potato timalima sweet potato kopya kumalawi kunoko. So there's need for us to invest and diversify with other products, cash crops. Chabwino timve konso okwaena kuti afuse zotani mwaswera bwanji tikudziwe. Aswera budo kainu ine Joseph Mahinya kulongera kuzomba site. Chabwino funso lanu kapena ndima. Funso langa ndi kuti IUDF ndemo yakulamulira tikuzoa zaka za mbuyomo. Funso. Pitirizani ndithu tikukumva. Tikuoneka kuti chitetezo chinali chonche panthu timayenda mokutika kuchifamba unachuluka. Ndiye panopa iwo afoza zotani monga ngati boma kumbali ya chitetezo ife anthu chifanta imeja tiliwembi tinachituluka kwambiri malawi muno timayenda mokuti mama anthatiti. Ndiye iwo pitirizani ndithu komanso kumbali ya fetereza mmene wakwereramo. Akatiganizira bwanji iwo ngati ifeyo ndi mmene wakwera mkuti mwina ulimi uzichitabu akakonesa kuti sisirako mtengo wa fetereza uwu. Chabwino. Nakasifa malawi timadalira ulimi. Ndi fetereza mmene wakwerera mmene timagulira chaka chino 120,000. Leo ugaze kuti mundu akoma kwana mwina matumba folo timaleta kukwanisa kuti tigule. Ndiye mwina iwo atiganizira bwanji kumbali ya fertilizer monga ifa malawi. Chabwino zikomo kwambiri mafunso amene wakuyankhani. Zikomo kwambiri ine Joseph Mahinya kuchokera kuno kuzomba city. Tathokoza kwa basi. Chabwino mafunso akufunsani mafunso awiri akunena kuti nthawi yomwe UDF idali mboma akuti mdziko muno mudalibe chitetezo chokwanira munachuluka umbanda. Akunenanso kuti nkhani imeneyi ya fetereza wakwera mtengo kwambiri akuti muwaganizira bwanji amalawi ngati atakusankhani kuti mulowenso mboma pa 16 September pano. Akuti nkhani ya chitetezo muzapanga bwanji chifukwa UDF ili mboma mdziko muno mudalibe chitetezo. Mwina mutha kuyamba kuyankha limenelo mwachidule kena konso muyankhe ilo la fetereza kuti tipereke konso mpata kwa ena kuti afunse mafunso malinga ndi nthawi. Zikomo. If IUDF tikapanga empower the police. Chifukwa police ndi mene imabwesa chitetezo malawi. Si china soya the police imene zikhala independent body. Yoka. Isamadaliwe kuti achina uchibani cholamula kapena amene ali boma labwera amene police should not work with the government of the day. Police should work for Malawians. Chifukwa andamene tena mbidiro amakumana sundizi zipinjo teza mbenda amene ali kuna opposition wambo masamenda kumanazo komano kwambiri zipinjo zimakumana ndi amene akoneka kuti ali mbali ina chifukwa anthu amabwera kutumiza maupando osiyana awati amangalero letika mangalero Wednesday kuti agone weekend museo kuna Saturday olemba kuti munthu yo avutike afinyike komanso malamulo
akwena agwire ntchito chifukwa malamulo ngati sagwira ntchito palibe chimene chingaende. Malawi muno ngati anthu zimaoneka kuti amalawi ambiri amataya chikhulupiriro kuti zinthu za malamulo chifukwa amaona kuti mwina anthu osauka ndi amene amamangidwa, anthu olemera ndi amene samangidwa iyayi. Zimene zili zinthu zowawa. Ife ngati UDF tikutsindika tikuwauza amalawi kuti tizapanga empower police izayima pa yokha ngati entity kuti izibweretsa chitetezo kwa amalawi onse, isayang'ane mbali. Imasikiliza tikaenda maiko anzathu akunjawa kuona polisi ili strong ikukhala ndi zinthu zoyenera. Ma uniform umachita kuona kuti uniform iyi ndi ya polisi, mayi kuno kuti kabwera kuona apolisi ena kuvutira sapato zikuoneka kuti zinthu zili low. Tanduza kuti economy yathu sikupanga sustain police imakhala ndi zofuna zambiri maimo koma chifukwa chokuti silitha kupanga produce kupanga ndama zambiri zimapezekati zinthu zambiri zimapangidwa bypass kapena kupanga kashortcut mapacheti zimapanga compromise chitetezo mu dziko. That's why if takhala pansi ndi strategy to have business first naona kuti ya economy ndi imene ikunena zonse chifukwa economy tikaikonza anthu akambakhala ndalama mthumba iboma kumakatenga misonko kuma business anthu boma lizitokhala ndalama zokwanira zoti kuti zitha kumapanga sustain security services athu. Mwachidule kwambiri ayankhe funso lawo la fetereza kukwera mtengo kwa fetereza kuti mudzatani kuti aliyense wafikira fetereza wa mtengo wabwino. Mwachidule tufuna tsindikiza amalawi kuti nthawi ya UDF fetereza ifeyo zakhala kutsika mtengo sitikunena kuti fetereza tizameka 5,000 ndi 20,000 kapena 4,000 ayi koma tikukhulupirira kuti ipani yathu izapangisa kuti amalawi zatha ndi kuthekera kuti atazitha kukwanisa kugula thumba ya fetereza limene lizakhala tizalikwanitsa ndithu tizapanga economy yathu ikhale yogwira yomanga yoti kuti wina aliyense azitha kukhala ndi ndalama kathumba kuti fetereza tikati ungati pano pali pa 100,000 tukuyati samene iyo atsike kuba level yokwanirira ndithu kuti munthu azitha kukwanitsa koma kuti ziwezi zitheke anthu akhalika ndalama mthumba panopa anthu alibe ndalama mthumba chifukwa chani ndikuyang'ana amene anenamo kuti tapangatirayi kwambiri pa chimanga chonso ndi chimene chikuti pangisa kuti dzikoli chuma chinachizika nida kugwira chifukwa tumayika ndalama zambiri ku input imene nakufetereza so ndi tiona khaso ndi maprojects ona maprograms amene tizabweretsa manure tilimbikitse ulimi wa manure kuti tisamangodalira fetereza okunjayo chifukwa akutipwetekesa komanso agriculture atipange empower areas amene tikuona kuti ni high potential that ulochiti kuti malena kuti sokufuna fetereza koma kufunika kuhambo zawo bwino zimene zozo ndi areas zomwe ziyang'ana anifi ndiwena ntchito nifi imapereka ngongole kwa anthu ona kuti kunanso soyenera kuti ande ngongoleyo nifi kunati chiziwa midzi mwenyimwenyi mwa anthu amene uluziwa kuti umumu ndovutikisisa awawanda limene natha kuthandiza dziko linoli kuti mavuto amene zinawo achepe. Titenge foni yomaliza kuyimba ena apa tidziwe kuti kodi ali ndi ndemanga kapena akufuna kufunso. Mwaswera bwanji komanso tikudziweni. Taswera gani mwaswera bwanji? Tasweranso. Uli Uli ndi funso kapena ndemanga kwa Alemani? inetu ndili ndi funso koma funso lachiona kuti kodi koma zimene akulonjeza apanawo zoteka kuti zimene zakazikwanirisa Chabwino. chifukwa mapresident wa mundai yedu sanati kuima pachisango amatinamiza kuti ndikupangiraniza kuti koma akaima pampando apezeka kuti akutiwala amachoka lawo kumakasanga adera lina yese zimenezo mungatipa Malawi timadandaula kwambiri kuti chikhali chimenezo tikuona ngati mapresident wamba kuti pasa ukumuja kwambiri kuti tikamavota timavota betu mukayikira ndithu yetu nazikuza maganizo kuti mtendere umene ukuma ukabwereraso Malawi muno. Chabwino. Tukana Tathokoza ndithu kamba ka funso lanu. Ndiwo mukwambiri ndasimata amene osamson Aziko mukwa basi. Alemani funso akunena kuti nthawi zambiri amalawi akamakaponya voti